Hello guys, good morning, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I appreciate you. Galentseni ibandayo yokuyabanda namhlanje bendana Eastern Cape. Today is what, the 4th of August. It's Tuesday the 4th of August. It's a very cold morning. Hope uzigcine ushushu ke kuloo ndawo ukhoyo. Yo, let's review ukwababa. It's been a while ndigqibela ukureviewa. A lot has been going on kule show. Last week uZwelakhe uye wafumanisa kuba ayingomkhize because wayenze i-DNA between yena noKhethiwe noMusa. Saphuma ke i-results ezithi hayi ayingomkhize uZwelakhe, or ke masithi abekho related bona bobathathu, uKhethiwe, uMusa noZwelakhe. Ukhona nje umntana between bona bobathathu. It's either ababini ngaba kwaMkhize or oyi-1, meaning umhlawumbi uZwelakhe nguye yedwa wakwaMkhize. Aba babini abangobakwamkhize asazi, but abekho related nje bona bobathathu. Oko begowa ke uZwelakhe kule veki benana akagowi yamuruka. Yho bethunana ndiyamcingela. Seyixelele kubahumi uba ayinguye umkhize. Oh ndamthanda benana ubahumi, uthi akamthandeli uba ebengumkhize, wamhaga umntu wakhe wambeka esifubeni. Uthe somxelela ke wamhaga wambeka esifubeni akhange abethethi into ezininzi. Thanda ke benana ubahumi ngumsapota umntu wakhe. Ndinewari nje kuyo yonke le nto isofunyanwa nguMusa, isofunyanwa ngoogcwabe. Yho yini benana uZwelakhe usezogowa akakenzi into. I feel umntu ozamsapota uZwelakhe isovela nje yonke le nto kwangumhlaba. Umhlaba noko intliziyo kaMhlaba noko intle yona. Umntu ozamsapota kuyo yonke le nto ngumhlaba. Umhlambi naye uNtlantla naye angeze azomsapota uZwelakhe. But as for uMusa noGcwabe bona bayafana, iintloko zabo bobabini ziyafana. As for uMambokazi ke for uba aphakame, ebenawaphakama uMambokazi. Waphakama umntu kodwa uyayazi uba uxokile. Kunani uba azithobe emntaneni exokile iminyaka over 30 years exokise umntana wathi uyintwanga yiyongo, kodwa phofu inyani yena uyayazi uyifihlile phantsi kwesimnyama, kwemnyama indawo. Ayililo nje eli xesha loba makaphakame, leloba makathathe uZwelakhe ahlale naye phantsi am-explainele, angabe ngathi uzenza i-victim ngoku, because ungathi uzenza i-victim ngale ndlela kwakwenzeke ntoni. Ukuzalwa kwaZwelakhe asiyazi uba kwakutheni, kodwa ke ingeyiyo ifolti kaZwelakhe kuyo yonke le nto yayenzekile. Hlala naye phantsi umxelele, ungabe uphakama apha ungafuni uthetha ude ukwate umshawude ebethuna ekwaswandini. And one thing I am thinking, ukhetho kwakhe wadibana naye uMambokazi e-pregnant, wamthanda e-pregnant. I think maybe mhlambi wayemazi ubukhulelwe and then maybe bavumelana ke ngoba umntana uzamthatha ezowakhe amkhulise. Umhlambi ka emxelela ke isitori soba umntana umfumene phi kanjani. So eyoba ke ngokwangabi honest kuZwelakhe amxelele, andiyazi uba ulungiselela ntoni, because kaloku nabo abazali ngamaqili. Umntu ozokuthatha akufake ngentloko akuxhelele ibhokhwe ekwazi uba ungowalapha, kodwa azokuxhelela iibhokhwe zalapha, azokuthethisa emisamo yalapha uba hamba uyothetha emsamo walapha. Kodwa ke umhlawumbi ukhetho kwakhe xa ebemazi emamkele, maybe ingxaki ayizubakho. But ke deep down naye befanele ubuye wayicinga into yoba uZwelakhe inyani iyawuzivele, noba iyawuzivele nini kanjani uyawuze afune ukwazi. So into ebefanele buhlele ilungisile le ntliziyweni yakhe le ibiyawuzivela inyani ngenye imini. So ubuqili obabusebenzisayo ade aqine, andiyazi uba uyenzela ntoni loo nto leyo. And also into ebendiyicinga, since ke ngoku uMambokazi enzelwe umsebenzi woba afakwe kwaMkhize and lo msebenzi wenziwe nguZwelakhe, walidwa nguZwelakhe, meaning wenziwe rongo lo msebenzi lona, because kaloku ukhokhelwe nguZwelakhe, uZwelakhe ongenguye umkhize. Ebeyivuma njani loo nto leyo uba yena mawenziwe lo msebenzi abe eyazi, meaning akakangeniswa mos, akakangeni kwaMkhize, usengaphandle emagcekeni wakwaMkhize. Itsho loo nto leyo kusafuneka kahle kahle laa msebenzi ebewenzelwa uphindwe, and then umntu ofuneka ulide fanele ulidwe nguMusa, angeniswe ngokusesikweni, ngeniswa nguMusa
not uzwelakhe. So wenziwe rongo, akakangeni yena usengaphandle emagcekeni wakwamkhize. Nawo la umsebenzi bebewenza nookhethiwe besithi bazibeka emadlozini ukhokhelwe kwanguzwelakhe, nawo meaning urongo. Abakabikwa emadlozini, safuneka baphinde baqalele. Bekunana kunzima apha, kuningi. Oh hayi shem, kuningi kwababa. And then umambokazi hayi undidinile bekunana, undidinile. I wish uzwelakhe into angayenza ke ngoku makahambe ubuza kugcwabe. Makayobuza kugcwabe, uba gcwabe ndenze i-DNA test iphume isithi mna ndinegazi eli-different from kwaba babini. Kwenzeka ntoni? Ebekhe kweza ugcwabe lo ngumambokazi nyani uzayithetha. Ngoku akayithethi kuba inguzwelakhe, emazi uba uzwelakhe uphantsi, unomoya ophantsi. Ngoku ixesha locenga liphelile. Uzwelakhe makakasebenzise indlovu iyangena ngoku, makasebenzise indluzula for uba inyani iphume. Kudala naye ecenga ezenza ngathi ungungcwelengcwele abe phantsi, makasebenzise enye i-tactic ngoba ayisebenzi le nto ayenzayo. And le nto yoba ayifihla le nto yenziwe ngumama kuyifihlela ntoni? Because fanele axelele wonke umntu same time, nookhethiwe abaxelele uba kwenzeka ntoni. Angabe emprotektha because uyamprotektha and akayidizevi loo protection umambokazi, akayidizevi nje at all. Yho ha-ena bethunana. Okay guys, mandiyibeke apha le review yanamhlanje yakwakwababa. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until ividiyo elandelayo, bye for now. Nibe warm bethunana, kuyabanda namhlanje. Nibe shushu kwiindawo zonke nikuzo. Thank you, bye.